Jadi, barapo macam lauak kariang ado di tampek Bang, Bang? Oh, banyak, Bang. Dari lauak ado sadolah, Bang. Ado sadolah, yo. Ado agak 10 macam, Bang. Labiah lah, Bang, 100 doh. 100 macam? Weh, banyak sanak. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sanak, Mimin kini lah tibo lo di Pasar Raya Kota Solok sanak, yo. Jadi kini Mimin ka maintip pedagang lauak kariang sanak, yo, ikan kariang sanak, yo. Jadi Mimin sangaik suko jo lauak kariang sanak, yo, bada, kok nan banyak lah nyo sanak, yo. Dan mode apo kah pesona situ beko sanak, ikuti Mimin sampai salasai sanak. Oke sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Oke sanak, mari kito mulai sanak yo, seperti biaso sanak yo, perjalanan kito di Pasar Raya Kota Solok ko sanak yo. Iko adalah sanak yang kaduo kali Min kamari sanak yo. Jadi Mimin penasaran lo sanak yo. Mode apo pesonanyo atau keadaan pedagang, panjual ikan kariang ko sanak, lauak kariang sanak yo. Lauak kariang ko sanak, samba favorit Mimin sanak yo. Jadi samba paling capek iyo lo sanak, digoreng se tu agak saparampek tu, agak dagil ado lagi tomek se tu lah lamak. Lai suko sanak jo lauak ikan kariang sanak. Wah. Kito lah mulai masuak sanak. Tanpa basa-basi sanak, kito langsuang sajo masuak ka dalam yo. Ko. Ko partamo kito nampak cimangko dulu sanak yo. Cimangko. Tapi sasaran kito hari kini ko sanak yo, pedagang lauak kariang ah. Mak. Bu. Mode ko sanak. Jadi kalau kini sanak, Mimin kamari sanak hari Jumat sanak yo. Hari Jumat. Habis syuting di siko sanak, kito langsuang sajo kito cari masajik yang tardakek sanak. Kito salat Jumaik sajo di siko langsuang sanak yo. Ko sudah mulai nampak pedagang sanak yo. Tek. Tu kan masajik sanak. Tu. Tu. Siko sikit kito salat beko sanak yo. Tu macam. Yo. Yo. Imbau sanak. Imbau kito di urang sanak. Pak. Tu langsuang sajo ka muko sanak. Yo, bisuak lagi, suak. Jadi, kito lanjut dulu sanak yo. Nah, model tu lah Mimin kalau di pasar raya sanak yo. Nyariak di urang. Mak, kito jalan sen ka muko nak. Alun ado nampak lai sanak yo, urang manjua lauak kariang sanak yo. Kito tanyo dulu sanak. Kito tanyo dulu ka salah seorang warga sanak yo. Tak. Tek, urang manjua apo di ma, Tek? Urang manjua lauak kariang? Lauak kariang, ikan kariang. Ka dalam yo, Tek, yo? Jauah, Tek, dakek dak? Dakek lai. Makasih, Tek. Di situ sanak yo, urang manjua lauak kariang. Yo, sanak ikuti se Mimin dulu sanak yo. Di dalam tu urang manjua lauak kariang sanak yo. Kito langsuang se ka situ. Ni. Kamu deko lah sini sanak. Hei. Masih balum basuo kito sanak. Ni, jauah, jauah urang jua lauak kariang lah ko? Lauak kariang jauah lah, Bang, di ujuang. Di ujuang? Yo. Oh, di ujuang. Ayam potong, Bang. Iyo, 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 iyo. Sumangaik yo. Iyo, Bang. Harusnyo kito ka dalam sanak. Agak kalam video sek sanak yo. Agak kalam sanak. Lanjuik se dulu sanak. Ah, iko mungkin sanak sudah mulai nampak urang manjua lauak ikan kariang sanak yo. Assalamualaikum, Da. Up, lado, Bu. Oi, lado, lado. Cabe ganteng, Bang, Bu. Di ma urang jua lauak kariang, Da? Oh, lauak kariang lai sabalah, Bang. Oh, lai siko kiro sanak. Lado kamari ni, lado. Lado ganteng, Bang Firman. Ado TikTok, TikTok. Hai, Bang, TikTok Firman Kalek. Firman Kalek, iko yang Firman Kalek kiro sanak. Ka sanak, silakan dibantu sanak di-follow TikTok Firman Kalek. Ah, iko lah kironyo yo. Kalau ado nan di Solok, nan ka bali lado, ah, kamari lah. Ah, tu, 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 tu. Firman Kalek. Nan ka balado bulek, marilah, marilah. Iyo, iyo, iyo. Murah, murah, rancak lah, Bang. Murah, murah. Yo, izin nak masuak dalam dah yo. Yo, sumangaik, Bang. Ha, ko ikan kariang partamo nampak kito sanak yo. Ikan kariang partamo. Ha, kito ajak maota-ota uda ko dulu sanak. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Baa lah pacah talua dah. Alhamdulillah, ko dapek bali pentol, Bang. Alhamdulillah, sumangaik taruih. Iyo, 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 iyo. Izin nak puta-puta di ikan kariang dah yo. Siap, siap. Kito lanjuik sanak. Tidak. Siap. Ah, ko sanak. Ah, kito lah tibo di target kito sanak yo. Ko sanak. Ha, bos ikan lauak kariang sanak yo. Kito ajak maota-ota bos ikan lauak kariang tu sanak. Kito langsuang sajo ka situ. Tu. Ni. Banyak li lauak kariang ni. Banyak. Ndak saketek sajo. Ah. Mak. Eh, lancar, Mak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nan pantiang baraia, Mak. Ah, ko bos, Oh, ndak, tu. Oh, yang tu? Yo, awak. Oh, yang tu. Ah, jadi, lauak kariang ko dari ma, Bang, japuik, Bang? Tertentu, Bang. Ya, misalnyo dari ma tu, Bang? Ado yang dari Sibolga, dari kiriman, dari Aceh, Jawa. Di Padang ado, Bang? Padang ya, kosong. Padang, Bang, ya. Pelangi, Pasaman. Oh, berarti duo apo ya, Bang, ya? Ado yang dikirim, ado yang di apo ya? Iyo, iyo, mantap. Kalau penjualan kini baa, Bang? Penjualan agak sandiak kini, Bang. Sandiak ni, Bang, ya? Agak macet perjalanan kali. Berarti dak abang sajo yang macet lah, Bang. Sabalik seluruh pedagang, Bang, ya. Jadi, sajak, ko maaf, Bang, ya, sajak umua bara, Bang, bisnis lauak kariang, Bang? Baru dulu, Bang. Baru, Bang, ya? Balik, balik, Bang. Ado agak 5 tahun, Bang? Ya, sekitar itu lah, Bang. Ah, tapi lah lamo tu, Bang. 5 tahun tu dak sabanta tu, Bang. Balik 25. Ya. Jadi, barapo macam lauak kariang ado di tampek Bang, Bang? Oh, banyak, Bang. Dari lauik ado sadolah, Bang. Ado sadolah, ya. Ado agak 10 macam, Bang? Labiah, Bang, 100 tu. 100 macam? Weh, banyak sanak. Iyo, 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 iyo. Kalau lauak kariang ko samba capek, dak? Diagiah sajo lado lamak makannyo, dak? Tambah daci makannyo, dak? Makan, Bang. Sero badayam. Iyo, sero badayam, dak? Model apo lo suka dan duka no manggaleh lauak ikan kariang ko, Bang? Yo, kalau raminyo tu lah, Bang. Lai sanang awak kami basamo kan. Tapi kalau langangnyo mereka lah untuak kan. Iyo, Bang, ya. Sandek tu lah, ya kan. Bersyukur se lah, Bang. Ah, bersyukur se ya, Bang, ya. Itulah labiah apo nak bersyukur se pokok nak ya. Tapi tetap semangat ya, Bang, ya. Itu perlu, Bang. Ayo, Bang, semangat lah, Bang, eh. Itu semangat tu 45 tu, Bang. Iyo, iyo, semangat nan paralu, Bang, ya. Iyo, iyo, 45 semangat nak. Kalau tingga jauah, Bang, dari siko, Bang? Jauah, Bang. Jauah, Bang. Di ma tu, Bang? Ya, dakek siko je, Bang. Ado agak 10 kilo. Ya, sekitar situ, Bang, Masjid Agung. Oh, dakek, Bang. Ayolah, Bang, ah, makasih wakatu, Bang, ah. Iyo, Bang. Iyo, awak caliak-caliak di pasa lah, Bang, ya.